Pak Kiai, sebelumnya saya mohon maaf, ini mau nanya beberapa pertanyaan nih Pak Kiai. Iya, silahkan. Dalam pertemuan ulama yang kedua ini, apakah Pak Kiai memiliki harapan khusus dalam mengikuti pertemuan ulama kedua ini Pak Kiai? Ya, harapan saya cukup besar, baik bersifat khusus ataupun bersifat umum. Artinya bersifat khusus, saya sebagai pribadi dan sebagai pengasuh pondok pesantren itu sangat senang sekali kalau memang kiai-kiai pesantren ini kan rata-rata ya jarang yang memberikan nasihat. Dengan demikian otomatis kiai-kiai pesantren itu diberi nasihat. Dan ini satu hal yang sangat positif. Nah, siapa yang mau nasihati kiai-kiai pesantren? Nah, dengan demikian kiai-kiai pesantren itu sudah dapat nasihat, tambahan ilmu jelas ya. Karena kita, jangankan kita, Rasulullah saja masih diperintahkan wa qur rabbi zidni ilma ya. Kemudian juga menambah gairah kiai untuk paling tidak berbicara dengan bahasa Arab. Ini. Kalau tentang pengetahuan banyak sekali yang ya apa disampaikan oleh Habib Umar ini, karena luasnya pengetahuan beliau sehingga ya, kita dapat merasakan sekali, kita benar-benar ngangsu lah. Jadi barat bahasanya kayak itu ya ngecas tuh, gesture itu. Dan sebagai ya pengasuh pondok dan kebetulan sebagai pengurus wilayah Nahdlatul Ulama baik mana? Jawa Tengah, juga saya sebagai awan di PP. Dengan demikian apa yang disampaikan oleh Bapak kan sejalan dengan apa yang dikehendaki oleh Nahdlatul Ulama ya. Pak Kiai seorang aktif di kegiatan organisasi terutama di Nahdlatul Ulama Pak Kiai. Iya. Lalu bagaimana pandangan Pak Kiai terhadap pandangan yang telah ditawarkan oleh Habib Umar tentang konsep khilafah itu sendiri Pak Kiai? Jadi memang selama ini Nahdlatul Ulama juga tidak membenarkan apa yang disampaikan oleh Hizbut Tahrir tentang khilafah. Bahkan kami sering didatangi juga oleh kelompok-kelompok daripada mereka menawarkan masalah khilafah. Mereka dengan dalih kalau Kristen bisa disatukan di Roma sehingga mereka bisa memporak-porandakan Islam gitu, sehingga mereka pun juga beranggapan Islam seperti itu. Terus saya katakan, coba siapa yang membuat konsep khilafah? Andai kata mereka adalah tokoh dari Libanon, ternyata Libanonnya juga marat-marit. Kalau mereka dari Yordan juga marat-marit. Loh, katakan sebagai pencetusnya saja tidak bisa menciptakan di dalam negeri sendiri, kok mau dijual ke Indonesia? Dan dari pengalaman yang sudah ya rencana khilafah baik yang dilaksanakan oleh DI, TII, NII dan lain sebagainya itu berdampak negatif sekali terhadap umat Islam. Berapa ratus dan mungkin ribu kiai dan ustadz yang dibunuh gara-gara persoalan ingin membuat negara Islam. Tidak berhasil, justru menimbulkan kuatnya komunisme di daerah-daerah. Ini artinya saya mulai hidup, taruhlah katakan sejak tahun 60-an saya sudah aktif di NU, dan saya sudah merasakan akibat daripada gerakan-gerakan yang seperti itu dampaknya korbannya adalah ustadz-ustadz kiai di desa-desa. Tapi dengan cara kita di NU ini dengan kembali hitoh pengajian dan dakwah seperti apa yang disampaikan oleh Umar, saya merasakan sekali ya, daerah yang tadinya daerah merah sekarang jadi daerah hijau. Ini saya bisa memberikan bukti terutama di daerah Jawa Tengah, daerah kami bergerak. Terakhir pertanyaan dari kami Pak Kiai. Yeah. Kita lihat masyarakat sering berkata bahwa banyak sekali kiai yang berbeda pendapat. Yang satu berkata A, yang satu berkata B. Apakah itu juga suatu persoalan yang dibahas dalam pertemuan ulama yang kedua ini Pak Kiai? Saya kira apa yang disampaikan oleh Umar, beda pendapat, itu bukan satu hal yang baru ya. Tapi kalau sama-sama punya etikat yang baik kan juga berdampak positif juga ya, terutama sekali dengan keniatan yang baik ya. Bagaimana terutama antara a'imah ya, 4 saja, antara Imam Maliki dengan Imam Syafi'i lebih dari 4.000 masalah berbeda, tapi kenapa beliau bisa bersatu? Lah,
Dalam hal ini Kiai Hasyim Asy'ari sudah punya buku namanya At-Tibyan fi Adami Jawazi Muqata'atil Arham. Itu beliau menggambarkan beda pendapat bukan jadi masalah, sudah biasalah. Jangankan hidup dalam satu negara, satu rumah saja suami istri juga beda pendapat, apakah lalu kita harus semuanya ganti kelamin? Ya, ini jadi beda pendapat satu hal yang biasa, manakala berangkatnya itu apa artinya dengan niat yang baik. Kami katakan ijtama'na fi ma ittafaqna wa tasamahna fi ma ikhtalafna. Ya, dalam hal yang sama kita kan bisa menyatu, tapi dalam hal yang berbeda kita bisa tasamuh, toleran dalam hal itu. Kita teguh pegangan prinsip, namun kita menghargai pendapat yang berbeda. Terima kasih Pak Kiai atas waktu yang telah diberikan sehingga kami bisa memperoleh informasi dari Pak Kiai. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى والنبي المجتبى وعلى آله وصحبه أهل الصدق والوفاء وبعد. السادة الحضور العلماء الأعزاء والأساتذة الكرماء، شاء إرادة الله عز وجل أن جمعنا مرة أخرى في هذه الجلسة المباركة مع صاحب الفضيلة العالم العلامة الداعية الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ، وهي جلسة ختامية لملتقى العلماء الثاني وختامه مسك إن شاء الله. وبرامجنا في هذه الليلة تبدأ بقراءة الفاتحة، ثم تليها كلمات يلقيها علينا بعض العلماء الوافدين من أنحاء المعمورة، من خلالها نستمع إلى مشاكل الدعوة وتحدياتها الموجودة في مناطقهم المختلفة. وبداية نقرأ أسماء العلماء الذين سيتولون يشرفون بهذه المهمة. أولهم صاحب الفضيلة كياي الحاج فهمي زمزمي، خريج معهد دار الندوة بالهند وأحد علماء كاليمنتان، الذي له دور فعال في نشر الدعوة في ماليزيا وبقية جزر إندونيسيا. الثاني صاحب الفضيلة كياي الحاج محمد مدثر، وكيل مجلس خريج الحرمين ووكيل مستشار المجلس الاستشاري لمعهد سيدوغيري جاوا الشرقية. ثم الثالث الأستاذ الدكتور كياي الحاج مسلم إبراهيم، رئيس مشاورة العلماء لمحافظة أتشه دار السلام. ثم يليهم صاحب الفضيلة كياي الحاج سديد جوهري، وكيل المكتب الرئيسي لجمعية نهضة العلماء ونائب الكتيب وخريج معهد السيد محمد علوي المالكي. ثم يليهم الأستاذ أحمد كراني مصطفى ماجستير، رئيس كلية أصول الدين الجامعة الإسلامية رادن فتح ببالمبان. هؤلاء الخمسة الكرماء سيقومون بإلقاء الكلمات التي من خلالها نستمع إلى هذه المشاكل الدعوية وتحدياتها، ثم تلي هذه البرامج كلمة ختامية قيمة يلقيها علينا صاحب الفضيلة
الداعية الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ. ونفذ إلى الكلمة الأولى سيلقيها علينا صاحب الفضيلة الحاج فهمي زمزمي خريج معهد دار الندوة بالهند وأحد علماء كلمنتن، فليتفضل بالتقدم إلى الأمام حتى يعرف نفسه ويلقي الكلمة. فليتفضل مشكور. الفاتحة. الله يتقبل منا ويقبلنا على فينا ويجعل اجتماعنا كما الحمى الفقر ومعصومة. والله يبارك في هذه الجلسة إن شاء الله، ويجعل ختامها ختام مسك إن شاء الله، نختمها بتحسين عظيم بحول الله لا يقدر علينا على هذا النيات وحصان شفافها وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونسترشده ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته وجاهد بجهاده إلى يوم الدين. أما بعد، سماحة الأستاذ الداعي إلى الله الرحالة في نشر الدعوة الإسلامية الحبيب النسيب السيد عمر بن حفيظ حفظه الله وأبقاه ذخرا للمسلمين، والسادة الحضور والحبائب والعلماء والمشاركون في هذه الندوة الكريمة. ففي هذه الفرصة السعيدة شرفت وأمرت بالنيابة عن علماء في كليمانتان أو جزيرة بورنيو بإلقاء بعض اللمحات عن الدعوة والتعليم في هذه الجزيرة الكبيرة، أظن أكبر جزيرة في إندونيسيا، والدعوة فيها طبعا تختلف عن الدعوة في الجزر الأخرى. لماذا؟ لقلة سكانها وسعة أرضها، وكذلك لبعض النفسيات أهلها، وبالخصوص في هذه الجزيرة سكان بنجار أو من ذرية بنجار. فبنجار في كليمانتان عبارة عن يعني سكانها المسلمون، وحتى أن الدياك إذا أسلم لا يقبل أن يقال إنه دياك أسلم، ولكنه صار بنجريا، لأن البنجة عبارة عن التقدم، عبارة عن الخبرة في الأمور، مثل ما كان هذا في ماليزيا نفسها. يعني المواطنون الأصليون في ماليزيا ما يقال orang asli إذا أسلم يعني ما يصح أن يقال إنه orang asli، ولكن صار دخل في ملايو، لأن ملايو عبارة عن مجموعة كلها يعني كل الملايو مسلم، كما أن بنجر كذلك أظن لا أحد من بنجر يكون غير مسلم، لأن بنجر عبارة يعني عن الإسلام. إذا دخل داياك في بنجر في الإسلام صار بنجريا. فالمشاكل في الدعوة في هذه الجزيرة أظن نفس المشاكل في الأماكن الأخرى، نفس المشاكل، نفس التحديات
في جاوا وفي غيرها من الجزر، بل في العالم كله. إن المشكلة الأولى والأخيرة في العالم الإسلامي هو ضعف الإيمان، أو يقول أزمة الإيمان. هذه المشكلة الأولى والأخيرة، لأننا إذا كنا صادقين مع الله مؤمنين بإيمان صادق سوف لا يكون أمامنا أي مشكلة. ليس هناك مشكلة سياسية ولا مشكلة اقتصادية ولا أي مشكلة أخرى. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير، إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. يعني بالنسبة للمؤمن دائما يكون حاله جيد في الفقر والغنى، في البسط والقبض، دائما يكون في خير. المشكلة هو ضعف الإيمان. والمشكلة الثانية هو التفرق، وقد تحدث سماحة السيد الحبيب في أول كلمة أو أول محاضرة عن هذه، يعني عن خطورة التفرق، وتكلم أمامنا عن أهمية الاتحاد خاصة بين العلماء. وهذا الشيء الذي يعني نريده، وكذلك التحدي الأول واختلاف المسلمين. في الحقيقة نحن لا نخاف من أعدائنا كثيرا، لا نخاف من هؤلاء النصارى ولا من اليهود، والذي نخافه هو ضعفنا أو انتكاسنا، ضعف الإيمان فينا. وإذا كنا مؤمنين صادقين مع الله، الله ينصرنا إن شاء الله، والله يكون معنا. فالمشكلة يعني هو الضعف من جهتنا نحن ومن مداخل نفوسنا كذلك. لذلك لما استمعنا إلى هذه الكلمات الكثيرة النيرة الراشدة التي تنيرنا الطريق، وكلمة الحبيب صار لنا نبراسا في هذا الطريق، في هذا المجال، مجال الدعوة في أي مكان، في إندونيسيا وفي ماليزيا وخاصة في بنجر. ونرحبه كذلك لأنه سوف يأتي إلى بنجر، سوف ينظر إلى بنجر ماسين لهذه المرة الأولى، ولا تكون المرة الأخيرة والأولى، وستكون بعده رحلات إلى بنجر إن شاء الله. فالمشكلة الثانية هي التفرق، يعني التفرق بين المسلمين. والمشكلة الثالثة، أظن هذه المشكلة نفس المشكلة في مكانكم أنتم كذلك، مشكلة التعليم الديني الصحيح وعلى منظار الفلسفة الإسلامية الصحيحة. كثير رأينا من المعاهد الدينية يمارسون التعليم الديني، ولكنهم لا يمارسون العمل الديني. يعني التعليم ديني جاري والكتب تقرأ في بل الكتب كتب التراث القديمة، ولكن بالنسبة لحياتنا فهي بعيدة عن تلك الكتب. فلا بد أن نكون صادقين مع الكتب التي نقرأها. فالمشكلة في التعليم الآن بالنسبة للمدارس الإسلامية هي المشكلة في إيجاد منهج أفضل للتعليم. بالنسبة لواقعنا نحن المسلمين نعيش اليوم مع هذه التحديات المعاصرة، مع هذا الهجوم السافر من الغرب ومن الشرق. فنحن يعني في واقعنا المعاصر وأنتم عارفون بهذه التحديات كلها، فلا نحتاج إلى شرحها. نحتاج إلى بناء الناشئة الإسلامية ولا بناء الجيل الإسلامي. فلذلك نقول نحن في مجال التعليم نحو جيل العلماء الرباني. نريد أن نكون علماء ربانيين، والرباني كما يقول العلماء في تفسير قوله تعالى: ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. والرباني هذا من علم وعمل وعلم، يعني يجمع هذه الصفات الثلاث: العلم والعمل وكذلك الدعوة إلى الله، يعني إيصال العلم إلى غيره. من علم
وعمل وعلم. فنحن نحتاج إلى مربين يعني ربانيين مخلصين الصادقين. وكما عرفتم تاريخ بلادنا إندونيسيا هذه أنها استقلت ليس بأيدي الجنود، وإنما استقلت بأيدي العلماء العاملين الصادقين الذين عندهم صدق الإيمان، الذين عندهم صدق الجهاد، فعلى أيديهم تحررت البلاد. أظن هذا في كل مكان. ولما وصل الأمر إلى الرسمية تقدمت إليه رجال رسميين فيقولون بأن الاستقلال بيد فلان وفلان وعلان، مع أن المجهود كان من هؤلاء العلماء الربانيين العاملين. هذا في كل مكان، في إندونيسيا وفي ماليزيا وحتى في القاهرة وفي مصر. انظروا مجهود العلماء. ولكن في الأخير لما وصلوا إلى الخطوة الأخيرة جاء هؤلاء الذين ربوهم الغرب ويعني صاروا متأثرين بالغرب، فهؤلاء قالوا الاستقلال بأيدينا، فلا يعطون المجال للمسلمين للإسلاميين، وبذلك استقلالنا يكون ظاهرا فقط، ليس استقلال بمعناه الحقيقي. فالتعليم، مشكلة التعليم هي المشكلة. أنا حضرت في اجتماع كبير في لكنو في الهند، وكان سماحة الشيخ المرحوم السيد أبو الحسن الندوي من بعض المتكلمين في تلك الاجتماع الكبير. اجتماع بعدما خرب الهندوكي مسجد الببري مسجد، هذا في أيودا قريب من لكنو. بعدما خرب الهندوك هذا المسجد اجتمع المسلمون يعني لنصر دينهم. من بين ما يقوله سماحة الشيخ أبي الحسن الندوي المرحوم في ذلك الوقت في عام 92 ماذا قال؟ والله إن الإسلام سيبقى في الهند كما هو اليوم إذا حافظتم على هذه المدارس كلها، إذا حافظتم على تعليمكم الديني. فالتعليم الديني يعني المدارس الدينية ما شاء الله، ربما بعض منكم لا يعرف بأن في الهند أكثر من 4000 مدرسة، 4000 معهد يعني في الهند بين الكبير والصغير. مثل ما نحن في إندونيسيا أظن تقريبا 6000 أو 7000، وما في الهند يكون 4000 معاهد دينية من بين الكبيرة والصغيرة. فيقول الشيخ ما دمتم أنتم يعني تحافظون على مدارسكم وتحافظون على هذا التعليم الديني الصحيح، فإن شاء الله الإسلام سوف يبقى في الهند إلى 100 سنة، إلى مئات السنة، لأن التعليم هو الذي يبقي لكم الإسلام، التعليم الديني الصحيح. فالمشكلة الآن هو ما هو التعليم الصحيح الذي يتوافق مع حاجيات العصر ومع متطلبات الزمان. هذا هو. فالشيخ أبو الحسن الندوي له كلمة في هذا الباب، يقول عن التعليم الإسلامي أو عن الفلسفة الإسلامية في التعليم، يقول الجمع بين القديم الصالح والجديد النافع، بمعنى أننا دائما محافظين على الأصالة، محافظين على الكتب التراث. مثلا في الهند في مظاهر العلوم هناك مدرسة كبيرة اسمها مظاهر العلوم، شيخ يونس الجونفوري الآن هو حفظ البخاري سندا ومتنا وشرحا، ما رأت عيني مثله، حفظ البخاري سندا ومتنا وشرحا. هذا الشيخ الكبير شيخ يونس الأعظم الجنبوري حفظ البخاري، وهو في قيد الحياة موجود في مدرسة مظاهر العلوم في سهارنبور في أوتر براديش في الهند. يعني ما دام مثل هؤلاء العلماء الموجودين إن شاء الله يكون الإسلام يعني بخير في الهند. فنحن إذا أحببنا أن يبقى الإسلام في إندونيسيا جيدا فلا بد أن نحافظ على مدارسنا وعلى الأصالة في يعني القديم الصالح، ومع الاستفادة من الجديد النافع. لا أقول الجديد الأصلح لأنه لا يكون هناك جديد أصلح من القديم، فالجديد النافع نقول لنا الجديد الذي يأتينا من خارج فيه النافع وفيه الضار. فهذه ثلاثة المشكلة في كلمانتان أو في تقريبا عندكم كذلك، والعفو من حضراتكم، وأرجو يعني ملاحظتكم على هذه الكلمة الوجيزة المرتجلة، وشكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جزاكم الله خير. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اسمحوا لي.
شكرا على فضيلته على إلقاء الكلمات الوجيزة القيمة إن شاء الله. ونريد أن نعطي الملاحظة للسادة العلماء أن بإمكانهم إلقاء الكلمات باللغة الإندونيسية، وهنا يوجد الحبيب علي الجفري مستعد للترجمة. ونلاحظ أيضا مراعاة الوقت حتى تكون الكلمات كثيرة من علماء كثر الموجودين في هذه الجلسة. ثم الكلمة الثانية سيلقيها علينا صاحب الفضيلة كي الحاج محمد مدثر، وكيل مجلس خريج الحرمين ووكيل المجلس الاستشاري لمعهد سيدوغيري جاوا الشرقية، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، والصلاة والسلام على سيدنا محمد حبيب الله محمد بن عبد الله القائل أدبوا أولادكم ثلاث خصال: حب نبيكم وحب أهل بيته وتلاوة القرآن. وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فضيلة الحبيب النسيب السيد عمر بن محمد بن سالم الحفيظ حفظه الله ورعاه وأدام حياته إن شاء الله ذخرا للمسلمين. فضيلة أفضل أصحاب الفضيلة العلماء والحبائب ثم الإخوان الحاضرين، اسمحوا لي باستعمال اللغة الإندونيسية يكون أوسع في الانتفاع إن شاء الله، لأن عند بجانب الحبيب قد استعد واحد مترجم. Mohon maaf sebelumnya, saya atas nama Majlis Kharijil Haramain yang Majlis Kharijil Haramain yang telah didirikan 14 tahun yang lalu, di mana kegiatannya yang selama ini terfokus kepada haul masyayikh Haramain dan muhadarat dari para masyayikh, berkhusus Syekh Muhammad bin Ismail Al-Yamani Al-Makki. Dinamakan Ma'hadil Haramain sebetulnya hanya tabarrukan bil Haramain. Yang dimaksud adalah Khirij Syarakil Awsat fil haqiqah. Ini insyaallah karena selama 14 tahun hanya kepada muhadarat, insyaallah kami bersama teman-teman yang lain bisyraf Fadilat Syekh Muhammad bin Ismail Al-Doktor akan mendirikan Ma'hadil Haramain Al-Ali yang nanti akan menampung alumni pesantren Al-Muntakhabin, yang Al-Mumtazin, mereka yang juara-juara dan ranking-ranking, yang bisa paling tidak standarnya membaca kitab Fathul Mu'in untuk ditampung di ma'had ini. Akan dibuat daiyah yang siap dikirim bukan hanya di dalam negeri, akan tetapi ke negara-negara asing lainnya, termasuk Jepang, Taiwan, Australia dan sekitarnya. Karena seperti saya katakan tadi malam, banyak di antara mereka itu karena ketidaktahuannya tentang Islam, maka mudah sekali menuduh
kita itu sebagai teroris dan diarahkan Islam itu kepada teroris. Memang ini mungkin dimanfaatkan oleh pihak-pihak tertentu di dunia ini. Mudah-mudahan mereka diberi hidayat oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan da'iyah kita selalu memperoleh taufik dan hidayah serta inayah dari Allah Subhanahu wa taala sehingga sukses dalam menjalankan tugasnya. Khususnya kami sebagai alumni Pondok Pesantren Sidogiri dan termasuk yang pertama kali membenahi koperasi pesantren, yaitu pada tahun 1963. Sekarang sudah menjadi 3 koperasi, yaitu Kopontren Sidogiri, kemudian koperasi BMT, Maslahah Mursalah lil Ummah atau disingkat MMU, kemudian koperasi UGT, kepanjangan daripada Usaha Gabungan Terpadu, yang ini sudah mempunyai 30 cabang di seluruh Jawa Timur. Sedangkan BMT MMU terdapat 16 cabang di Kabupaten Pasuruan. Insya Allah tahun ini setelah diproyeksikan berdirinya koperasi atau Kopontren, Koperasi Pondok Pesantren Asy-Syarikatut Ta'awuniyah Al-Ma'hadiyah bikhusus az-zira'ah, lakin taban ala tatbiq syariah. Jadi Kopontren syariah khusus pertanian, karena KUD dapat dikatakan sudah macet total, walaupun ya tidak keseluruhan, dapat dikatakan sudah tidak berguna. Ini disarankan juga oleh Menteri Koperasi negara kita Republik Indonesia, dan alhamdulillah kami di Madura juga meneruskan apa yang pernah ditugaskan kepada kami di Sidogiri, telah mendirikan Kopontren atau Koperasi Pondok Pesantren Al-Iqtisad lil Muamalah, yang sekarang mulai belajar merangkak dengan omset 2,5 miliar 1 tahun. Sedangkan Sidogiri sudah sangat mandiri, betul-betul mandiri, alhamdulillah. Insya Allah kurang lebih omsetnya tahun yang lalu 950 miliar. Insya Allah tahun depan diproyeksikan akan mencapai 1,5 triliun dalam akhir tahun untuk Sidogiri. Sedangkan yang kami yang sedang merangkak mudah-mudahan bisa mencapai 5M di tahun depan. Kemudian mengenai al-wafidun, guru-guru yang ditugas, pesantren Sidogiri sampai saat ini sudah menugaskan 661 ustadz yang tersebar di seluruh Indonesia sampai di Irian Barat, Atambua, Aceh, Kalimantan Timur dan sebagainya. Sedangkan kami dengan atas nama Yayasan Al-Miftah Al-Islamiyah Lid-Da'wah wa Tarbiyah wal Ijtimaiyah, kami khusus menangani Madura, Jawa dan Kalimantan Tengah, yang saat ini hanya ada di Kabupaten Kota Waringin Barat, yaitu Pangkalembun, sebanyak 14 madrasah. Sebelumnya sudah 33 madrasah, akan tetapi sempat diganggu dengan terjadinya kerusuhan yang lalu antara suku Madura dan suku Dayak yang dimulai dari Sampit, Kalimantan Tengah. Sebetulnya kami sudah memiliki 33 madrasah, dan saat ini sedang bertugas 30 Ustadz Al-Mawfudin dari Yayasan Al-Miftah. Ternyata setelah kami lihat sekarang apa yang terjadi dalam kerusuhan yang lalu, dikatakan itu kerusuhan suku, tapi ternyata adalah itu hanya bungkusan saja, di dalamnya adalah agama. Dan sekarang sedang direncanakan suatu hal yang sangat menakutkan kepada kami. Mudah-mudahan itu tidak terjadi. Kami insya Allah nanti akan menghadap kepada Al-Habib di ghurfahnya untuk khusus membicarakan atau menyampaikan masalah ini agar didoakan secara khusus dari Tarim Hadramaut. Kemudian tentang masyakil daripada mengenai wufud yang dari Yayasan Al-Miftah sampai saat ini baru 158 orang dari Madura, seperti kami sebutkan tadi daerahnya.
mengenai masyakil atau masalah-masalah yang disulitkan oleh da'iyah kami dan mungkin pada umumnya da'iyah. Kenapa tidak bisa menyebar sampai ke daerah di luar Indonesia? Sebagai salah satu kajian adalah karena lemahnya bahasa asing kita. Setidak-tidaknya da'iyah harus menguasai bahasa Inggris di samping bahasa Arab, sehingga nanti dengan demikian merupakan jembatan untuk sampai kepada bahasa daerah yang dimaksud, sesuai dengan apa yang disunahkan Allah, wa ma arsalna min nabiyyin illa bilisani qaumihi, sehingga akan mencapai sasaran yang tepat dan menyentuh hati daripada sasaran-sasaran kita itu, seperti yang dijalankan oleh Wali Songo di Indonesia, sehingga kita telah menikmati betapa besarnya umat Islam di Indonesia yang saat ini dapat dikatakan dalam statistiknya 95%, akan tapi dalam kenyataannya adalah kurang lebih 75%, bahkan kurang yang betul-betul Islam dan mengamalkan keislamannya seperti dikatakan oleh kiai yang terdahulu. Du'ful iman itu betul-betul masalah kita. Barangkali cukup sementara demikian sebagai gambaran saja, dan kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Isma'u li ya fadilatal habib wa ud'u li wa li jami' da'iyah fi Indonesia khassatan. Nashkurukum wa afwan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. نشكر الأستاذ كي الحاج محمد مدثر. ثم الكلمة الثالثة سيلقيها علينا الأستاذ الدكتور كي الحاج مسلم إبراهيم، رئيس مجلس مشاورة العلماء لمحافظة أعجه دار السلام، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. فيا سادة الحضور ويا فضيلة الحبيب الداعية العلامة حبيب أعماق، اسمحوا لي أن أكون بين أيديكم في هذه المناسبة المباركة نيابة عن رئيس الوفد من نجرة أعجه دار السلام الأستاذ الدكتور مسلم إبراهيم، الذي طلبني أن أنوب عنه في هذه الجلسة. واسمحوا لي أيضا أن أتحدث بالمنطق الأندونيسي كما طلب مقدم البرنامج. Habib yang kita hormati bersama, para hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, pertama sekali saya ingin memperkenalkan utusan dari Aceh yang hadir pada acara ini. Yang pertama adalah Profesor Dr. Tengku Haji Muslim Ibrahim MA. Kami mohon berdiri. Beliau adalah sebagaimana disebutkan tadi Ketua Majelis Permusyawaratan Ulama Aceh. Kalau mungkin di daerah lain namanya MUI, untuk Aceh namanya MPU, Majelis Permusyawaratan Ulama. Kemudian Tengku Dr. Andes Haji Ghazali Muhammad Syam. Beliau adalah wakil dari Majelis MPU untuk Nangro Aceh Darussalam. Sebelumnya beliau baru saja meninggalkan jabatannya sebagai Kanwil Departemen Agama Aceh. Kemudian berikutnya Al-Ustaz Sayyid Nazar Al-Habsyi. Ya, beliau adalah Rais Ma'had Al-Mujaddid di Madinah Sabang, akhir jazirah. Terus saya sendiri, akhukum fillah Fakhruddin, ana Rais
Majlis Al-Ulama Istisyar Al-Ulama di Mantiqah Aceh Besar, wa aidan Rais Al-Ma'had Al-Asri Omar Dian. Selanjutnya kami dari Aceh pertama sekali menyampaikan terima kasih banyak atas undangan yang disampaikan kepada kami, sehingga kami bisa hadir ke acara ini dan mendapatkan manfaat yang sangat besar dari kegiatan acara ini yang kami tidak sangka sebelumnya. Maka untuk ini kami menyampaikan terima kasih banyak pertama kepada Rijal Lajnah yang telah berusaha untuk acara ini. Kemudian juga kami menyampaikan syukran jazila kepada Habib Omar yang telah datang dari jauh ke sini memberi ilmu kepada kita yang sangat bermanfaat. Selanjutnya sebagaimana dimintakan untuk menyampaikan persoalan-persoalan dalam hal kegiatan dakwah dan pendidikan di Nangro Aceh Darussalam. Mungkin sebagaimana hadirin maklumi bahwa mulai tahun 97, walaupun sebetulnya kalau ditarik ke belakang jauh sudah 30 tahun yang lalu memang Aceh dalam keadaan konflik, tapi yang paling menonjol lagi adalah ketika terjadi reformasi di Indonesia, sehingga tahun 98 sampai kemarin perjanjian Helsinki, maka praktis pada masa konflik itu kegiatan-kegiatan keagamaan, apalagi masuk ke wilayah-wilayah kampung dan posisi itu sangat sulit untuk diadakan. Maka praktis dari 98 sampai 2004 kegiatan keagamaan yang malam itu hampir tidak ada, ceramah malam atau majelis ta'lim malam, karena habis maghrib sudah tidak ada lagi orang di luar rumah, itu terutama wilayah-wilayah pesisir. Begitu juga pengajian-pengajian di balai pengajian dan juga di beberapa pondok pesantren menghadapi banyak kendala juga di dalam hal ini. Nah, untuk itu mungkin dalam hal dakwah dan pendidikan khususnya tadi selama masa konflik ini mempunyai kendala-kendala yang sangat besar. Tapi alhamdulillah setelah musibah tsunami, ya Allah memberi ilham kepada para pihak-pihak ini untuk berdamai, dan mulailah sekarang kita ini kembali bergerak perlahan-lahan di bidang dakwah dan juga di bidang pendidikan kembali kita gerakan. Maka untuk itu kita sangat memohon dan memohon dukungan dari bapak-bapak semuanya untuk bagaimana Aceh ini yang sudah ditandatangani perdamaian ini bisa berlanjut, karena rasa aman yang dirasakan oleh masyarakat Aceh saat ini betul-betul luar biasa, sebuah nikmat yang tidak bisa dihargai bagaimanapun oleh masyarakat Aceh. Maka kita mungkin membaca ada masih persoalan-persoalan di lapangan yang terjadi, yang ini akan menggiring kepada ya konflik barangkali kembali. Oleh karena itu kita mohon keikhlasan doa dari semua pihak agar perdamaian di Aceh ini terus berlanjut, sehingga kegiatan-kegiatan keagamaan dan dakwah bisa dilanjutkan lagi. Kemudian salah satu juga persoalan di dalam kalangan ulama di Aceh adalah masalah ta'assub al-mazhabi al-fiqhi yang sangat kental. Saya melihat ini lebih kuat bila dibandingkan dengan daerah-daerah mungkin di Indonesia, di Jawa dan sebagainya, di mana di sana sudah lama sekali mengakar pesantren-pesantren tradisional yang mana mereka fokus dengan kajian kitab-kitab Syafi'iyah, sehingga mereka ta'assub dengan mazhab Syafi'i sangat kuat. Maka untuk itu kadang-kadang sering sekali terjadi tafarruq wa tanazu dikarenakan ta'assub al-mazhabi ini yang sangat kuat. Maka kita ketika tadi mendengarkan penjelasan daripada Fadilat Al-Habib Omar tentang bagaimana mauqif kita di dalam menyikapi adanya perbedaan-perbedaan wijhat nazar al-fiqhiyah di masalah furu'iyah, kita
sangat ingin sekali bahwa bagaimana beliau bisa hadir ke Aceh, kemudian kita mungkin dari Majelis Pemusyawaratan Ulama mengumpulkan ulama dari berbagai versi dari pandangan-pandangan fikihnya, sehingga mereka bisa menghargai perbedaan-perbedaan terjadi yang sudah sebetulnya sejak zaman sahabat, tabi'un dan tabi'uhum terjadi perbedaan, tapi mereka saling menghargai. Tapi di sana sering sekali terjadi cemoohan, bahkan sampai pada taraf mungkin mengkafirkan orang lain dikarenakan perbedaan-perbedaan itu. Maka jawaban beliau sangat memberikan satu pola dan cara bagaimana seharusnya menyikapi itu, yang perlu didengar juga oleh ulama-ulama kita, sehingga mereka bisa lebih terbuka dan bisa menghargai dan toleran terhadap memang perbedaan dalam masalah furu'iyah ini. Kemudian setelah terjadi tsunami, sebagaimana juga kita maklumi bahwa Aceh sangat terbuka untuk internasional. Bahkan semua negara-negara selepas tsunami itu datang ke Aceh membantu Aceh dalam sifat mungkin kemanusiaan. Tapi sering juga kita dari Majelis Pemusyawaratan Ulama ini menemukan di sela-sela pada bantuan mereka itu ada juga upaya-upaya daripada harakat Tansiriyah. Ada beberapa bukti yang kita dapatkan dari itu. Maka ini juga salah satu tahadiyat yang kita hadapi setelah tsunami ini, bahwa berbagai cara dan upaya mereka di sela-sela bantuan ada memang kegiatan-kegiatan untuk harakat Tansiriyah ini. Maka untuk itu mungkin juga ada kawan-kawan dari sini yang ada mengirimkan dai, mengirimkan ustaz dan sebagainya di barak-barak, artinya tadi al-buyut al-muwaqqatah, untuk memberikan dakwah-dakwah ini, karena mereka juga dihadapkan kepada dakwah-dakwah orang lain untuk tadi harakat Tansiriyah. Jadi mungkin ini juga akan kita hadapi ke depan, karena Aceh masih terbuka sampai saat ini kepada negara-negara internasional. Kemudian Aceh sebagaimana dimaklumi juga bahwa sejak tahun 1999 telah diberikan oleh pemerintah pusat kewenangan untuk penerapan syariat Islam. Maka sejak tahun 2000 sudah mulai ada kanun di Aceh untuk penerapan syariat Islam, dan ini tentunya membutuhkan waktu yang lama untuk penerapan syariat Islam yang menyeluruh di dalam kehidupan masyarakat Aceh. Sampai saat ini baru ada beberapa kanun saja yang disahkan, itu seperti kanun maisir, khalwat, kemudian khamar, kemudian salat Jumat, dan itu yang sudah disahkan, dan ini semua masih bersifat ta'zir, belum masuk ke wilayah hudud. Maka untuk itu kita sangat mengharapkan doa pertama dari semua ya Sadatul Huzur dan juga ulama-ulama di seluruh dunia, bagaimana Aceh ini bisa melanjutkan langkah-langkah berikutnya yang masih sangat panjang di dalam penerapan syariat Islam. Kemudian juga kita memohon saran-saran, bimbingan-bimbingan, terutama juga dari Habib Omar yang ada di sini, bagaimana supaya pelaksanaan syariat Islam di Aceh ini bisa sukses, karena ini akan memberi mungkin semacam contoh bagi daerah-daerah yang lain mungkin. Tapi kalau Aceh sendiri menjadi masalah di dalam penerapan Islam, ini juga akan menjadi presiden buruk bagi wilayah-wilayah yang lain. Maka untuk itu kami mengharapkan dukungan yang besar untuk kesuksesan ini, dan ini tidak sederhana tentunya, karena kita maklumi di Indonesia ini ada hierarki hukum yang harus diikuti. Ada undang-undang dasar, ada undang-undang, ada kepres, ada kepmen, kemudian paling kecil di bawahnya adalah konun untuk menerapkan syariat. Maka konun ini sering sekali kadang-kadang kalah dan berbenturan dengan undang-undang dan berbagai peraturan-peraturan yang lain, sehingga ini juga menjadi kendala-kendala di dalam bagaimana menerapkan syariat Islam di Aceh sana. Kemudian
Yang terakhir barangkali kami menyampaikan salam semai titik kepada kami dari Rabitah Al-Alawiyah cabang Aceh yang telah menghantarkan kami untuk ikut kegiatan ini, kepada Rabitah Al-Alawiyah Al-Markaziyah dan kepada Habib Omar. Selanjutnya kami mohon dukungan dan doa kita bersama, mudah-mudahan Aceh yang terkenal dengan Serambi Mekah dan merupakan wilayah yang mayoritas umat Islam betul-betul bisa lebih baik dalam segala hal di masa yang akan datang. Ini tentu dengan bantuan-bantuan juga, karena kita tidak mampu berbuat banyak tanpa ada bantuan saudara-saudara kita yang lain. Wallahu fi aunil abdi ma dama al abdu fi auni akhi, wallahu khairul musta'an, wa nashkurukum ala husnil istima' wal ihtimam, wa narakum ala khair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. نشكر الأستاذ الدكتور كي مسلم إبراهيم الذي ينوبه على هذه الكلمات والاقتراحات. أسأل الله أن يسدد خطى زملائنا المسلمين في أعجه. ثم الكلمة الثانية سيلقيها علينا صاحب الفضيلة كي الحاج سديد جوهري، نائب رئيس المكتب لجمعية نهضة العلماء وخريج معهد السيد محمد علوي المالكي، فليتفضل مشكورا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli syirqi wal wafa. Amma ba'd, sahibul fadilah al-habib Umar bin Hafizahullah wa mata'ana bitul baqa'i wa katsara amsalah, wa hadratil kiram al-hudur. المشكلة علينا، المشكلة العظمى هي كما يقال علينا على أبناء زماننا أن الناس نيام وإذا ماتوا انتبهوا. فالحمد لله بحضور ومجيء الحبيب وقد نبهنا عن هذه النوم وأيقظنا من هذا الركود، حتى نحن أنا الفقير نحس ونعترف إذا حضرنا المجتمع أي مجتمع، وإذا خرجنا من الاجتماع فنحن نحس كأنه في واحد ضائع، في واحد الذي نحن ما وجدنا شفاء القلب في ذلك المجتمع. لكن هذا المجتمع والحمد لله كما اشتركنا في الاجتماع في السنة الماضية، خرجنا وقلوبنا يعني راضون ونحس براد كبراد الثلج، dinginnya salju. Hada kullu bi barakatillah Habib alladhi huwa min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. فعسى الله يجمعنا مع الأحباء غدا تحت لواء الحبيب رسول الله Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya memang benar, saya khirid min Mahad Sayyid Al-Maliki, lakin ana min asgharihim wa huna hadar min ikhwanina alladhi huwa yani aliyak بالنسبة مني كما الأستاذ علي كرار وغيرهم، لكن بس جبرا لخاطر
الإدارة أنا أتقدم وعلى اسم الإدارة المركزية من جمعية نهضة العلماء أنا كاتب من الكتاب. كما عرفتم في PBNU يوجد رئيس عام ثم نائب رئيس عام ثم الرؤساء بعدين كاتب عام ثم الكتاب beberapa katib. هذا في إدارة الشورية. بعدين في الإدارة التنفيذية يوجد ketua umum وketua-ketua ثم sekretaris jenderal ووakil-wakil sekretaris jenderal. أيها الحاضرون فالذي ألقى المحاضرة والحبيب هو الذي ينبهنا أن هذا المنهج هو منهج نهضة العلماء الذي أسسها الشيخ هاشم الأشعري. لكن كما عرفنا أن بعض أصحابنا نسوا وناموا حتى بعض أصحابنا يعني انحرف من الهدف الأول الذي هو تطبيق الشريعة على منهج النبوة. فلذلك نرجو دعاء من فضائلكم حتى أصحابنا يعني انتبهوا من هذا الركود إن شاء الله. والحمد لله كما يقول أننا كلنا مرضى القلب يعني، وهذا شيء المشكلة العظمى علينا لأننا كما قال Al-Ghazali kita sakit tapi nggak merasa sakit dan kita nggak tahu akibat sakit dan kita nggak menemukan dokter yang menyembuhkan. Ini yang jadi masalah karena ulama yang mestinya menyembuhkan penyakit hati itu, tapi para ulama yang ada di antara kita ini ikut sakit sendiri. Hadi muskilah uzma alaina. Walhamdulillah wajadna al-habib alladhi huwa bainana al-an huwa katabib alladhi yashfina insyaallah an hadzal marad al-marad al-mu'dil yang sukar disembuhkan. Kama arafna bahwa kelemahan kita umat Islam Indonesia dan di sana adalah a'dha ashabina min jama'atul ulama. Kama araftum bahwa jamiah ini adalah akbar min haitsul a'dha yani umatnya paling banyak. Itu kita punya kelemahan al-awwal dha'ful iman kama qala min qabl wa aktharuna juhal. Batsani sulatut tashdid, sulatut tafriq, gampang dicerai-beraikan oleh orang lain kita ini. Dan itu semua karena penyakit tadi itu hubbud dunya tadi itu. Hubbud dunya. Sehingga mestinya jam'iyah itu adalah sebagai sarana untuk tujuan, tapi kadang-kadang lupa bahwa jam'iyah itu menjadi tujuan. Anak seringkali berbicara di daerah lain kayak di Lombok atau di Aceh bahwa banyak di antara jam'iyah itu sama-sama hadaf, sama-sama tujuan. Betapa indahnya kalau sama-sama jam'iyah ini ta'awun di antara kita. Masalan nahnu naqul anna jam'iyah nadhul ulama wa al-wasliyah wa hadha ala asas wahid, ala asas al-sunnah wal jamaah, wa kadzalik nadatul watan fi Lombok hadha ala asas wahid wa hadafin wahid. Tapi karena hubbud dunya sehingga kita ini membalik seakan-akan jam'iyah itu sebagai tujuan, bukan sebagai sabab, bukan sebagai sarana. Hadhi muskilah alaina. Ayyuhal hadirun, harapan kami bahwa alhamdulillah bahwa kita diberi pelajaran oleh Habib tentang mahabbah yang mardiyah, cinta yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita adalah ahli mahabbah, mahabbah kepada Allah, mahabbah kepada Rasulullah, wa mahabbah ila ahli baiti. Dan beliau sebagai tokoh
yang dari Hadramut, tokoh sumber ulama dakwah da'iyah Indonesia ada kullahum minal hadarin illa Sunan Kalijogo kama qol ala sejarah ala tarikh. Jadi kalau kita kembali ke Hadramut, kembali kepada Yaman yang itu adalah sumber dakwah, sumber da'iyah di Indonesia ini, maka kita akan menemukan jati diri yang asli. Dan ini adalah suatu hal yang sangat luar biasa. Seandainya tidak ada semacam beliau dan yang seperti beliau, mungkin kita akan mendapatkan cinta yang salah, cinta ala ironia. Yang paling akhir nahnu natamanna tanfidz al-iktirah fi ashri waqt, agar program yang telah dicanangkan beberapa kalimah yang sebelumnya itu bisa terlaksana secepatnya, semacam terjemah dari Muhadaratul Habib ini diterjemahkan, bisa segera dilaksanakan. Dan juga wujudud daurah, adanya semacam apa ya, tawa'iyah dan pengkaderan untuk syuban talabatil ilm asyarif, dan juga irsyadut talabah ditadris, pengiriman santri untuk mengajar. Kami merasa bahwa sangat kekurangan itu, walaupun si Togiri atau Kiai Mudzakir mengirimkan hampir 1000 anak ke seluruh wilayah Indonesia, yang kita butuhkan adalah lebih daripada itu. Sehingga saya berharap seandainya pondok-pondok di luar Jawa, kayak di Kalimantan, Darussalam yang ribuan santrinya, itu lebih layak mengirimkan santrinya mengikuti program pengiriman santri untuk tadris ke daerah pedalaman, yang mungkin ini lebih mudah transportasinya, lebih mudah biayanya. Jadi itu untuk mengimbangi tansyur tadi itu yang mungkin habsya alladhi udzakirukum ayyuhal ahbab anna al-inhitat al-muslimin min hayth as-sukkan al-muslimun inhitat hawalai 2%. Ini sensus yang paling akhir. هذا ما شيء خفيف، هذا ليس بشيء بسيط يا أساتذة، لأن 2% هذا يساوي حوالي 4 مليون نسمة. Ini mas'uliyatuna kulluna, tanggung jawab kita semua. Dan itu semua karena tadi itu dhaful iman dan suhulatul tasdid dan hubbud dunya. Kita ini gak bisa kalau kita dikatakan sebagai fukara. Habib mengatakan pada masa yang dulu tahun kemarin, perjuangan tidak karena fakir, gak karena hak materi, karena Rasulullah dan para sahabat berjuang dalam keadaan tanpa materi tapi berhasil. Tapi kita ini karena hubbud dunya kita menjadi bukhala, sehingga banyak umat-umat Islam yang yartad li ajli fakrihim, dan itu adalah kesalahan kita bersama. Inilah barangkali yang bisa kami sampaikan. Semoga multaqo ini akan diikuti dengan multaqo-multaqo yang berikutnya, dan inilah barangkali yang kita harapkan sebagai raudhah min riyadil jannah. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. شكرا للأستاذ السديد جوهري على كلماته. ثم الكلمة الخامسة سيلقيها علينا الأستاذ الحاج أحمد كرالي مصطفى، رئيس كلية أصول الدين بالجامعة الإسلامية رادن فتح فالمبang. فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله. المحمود الله جل جلاله والمصلى عليه محمد وآله المدعو له الدين ورجاله. وبعد، صاحب الفضيلة مربي روحنا الحبيب عمر بن سالم الحافظ أطال الله بقاءه وأدام عزه وكثر الله مثله. آمين. اسمحوا لي أن ألقي كلمات في هذه المناسبة باللغة الإندونيسية.
para habaib yang saya hormati, para ulama. Pada kesempatan ini saya mewakili utusan yang datang dari Kota Palembang, Sumatera Selatan, ingin menyampaikan ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada panitia, terutama kami diundang dan mendapat kesempatan untuk bertemu para ulama, para habaib, terutama yang mulia Al-Habib Umar bin Hafiz. Kami datang dengan jumlah 12 orang, terdiri dari berbagai kalangan akademisi, kemudian dari Nahdlatul Ulama, dari Rabithah Al-Alawiyah, kemudian dari Forum Muwasalah Bainal Ulama wal Habaib, kemudian para generasi muda yang ikut bersama kami. Barangkali patut juga kami sampaikan pada kesempatan ini, di antaranya yang hadir juga pada kesempatan ini yaitu Bapak Dr. Andes Haji Mar'an Abdullah. Beliau adalah Ketua DPW NU Sumatera Selatan Provinsi, dan pada saat ini beliau juga sedang menjabat sebagai Kepala Kantor Wilayah Departemen Agama. Hadirin yang kami hormati, barangkali kami perlu menyampaikan apresiasi terhadap pertemuan ini. Kami sangat bangga dan merasa berbahagia bisa bertemu dengan para ulama, para habaib, dan kesempatan ini tentu sangat bernilai, sangat mahal harganya bagi kami, sehingga kita dapat memperoleh berbagai pengetahuan, pengalaman rohani dan bimbingan-bimbingan rohani yang disampaikan oleh Yang Mulia Al-Habib Umar bin Hafiz. Oleh karena itu, tentu pertemuan-pertemuan seperti ini akan terus kita harapkan berlanjut pada kesempatan-kesempatan yang akan datang. Pada kesempatan ini kami ingin menyampaikan beberapa hal tentang perkembangan yang ada di Sumatera Selatan, terutama yang menyangkut tentang perkembangan pendidikan keagamaan, khususnya pesantren di Sumatera Selatan. Pada tahun-tahun terakhir ini, pertumbuhan lembaga pesantren di Sumatera Selatan ini cukup besar dan tinggi sekali, pesat. Dari jumlah yang dulu dalam hitungan puluhan, sekarang jumlahnya sudah mencapai hampir 300 jumlahnya. Dan tentu pada kesempatan ini tidak terlalu salah barangkali kami menyampaikan bahwa pertumbuhan pesantren di Sumatera Selatan itu sangat besar perannya. Para kiai yang datang dari Pulau Jawa, dari para ulama yang datang dari Pulau Jawa, barangkali kalau boleh dipresentasikan pertumbuhan pesantren di Sumatera Selatan itu hampir 80% itu perannya adalah para kiai yang datang dari Pulau Jawa, yang mungkin secara tradisi diutus oleh para kiai sebelumnya sehingga mereka bisa mengembangkan pesantren di Sumatera Selatan. Dan ini sangat besar maknanya bagi penjagaan pilar-pilar akidah umat dan keagamaan bagi generasi muda kita ke depan. Kemudian pada kesempatan ini juga kami ingin menyampaikan pertumbuhan pesantren itu juga tidak hanya terlepas